Mandai adi blog ni bising khop jangnai Raiba Sadar kamini thanglaishu khaijangnai lama wati phainai bebak wagoi thangbai kha tabok o lama tui parane lukorok thanglaishu khainani belene jungjala kachalaijak o koktomano khanaoinai thangai sogika amchaini no MLA Swapna Debbarma boshaka o lama shikangni simingno kuagjak tei abo teibo wati phaima bai kuagoi thangbai kha tabok o lama no shnamnani dakti no samung chekjangnai tei lama shnamnani bagui census bo ungjak hwnai saikhanar kha tei abobai baksa Mandai amchaini kereng thayo lama hamyarokno thangi naiwikha MLA Swapna Debbarma hwnai saikhanar kha bo Tini orbo rabia soda ni je root kebai mo to agin bai jak no ngai mo ko ekdin wati waman bagi tia bai kha thanglai su khai drop nong tong su lama or kun gari rok cholliya bike rok cycle rok obrok choli tong su ঠিক নবো তো সামুং তো অংখর জাগ নসকা কিসা বেজালংমান বাগৈ কিসা লেট দঙ্গি তংখা এটা তো অলরেডি নংখর জাগ ন अब खलाय जाग सिनाय तम गांगै जों माना सिंनाय लामा खलाय जाग नाय बा खलायथानि खलायना फायनाय अलरेडि अब सेंसना कंजाक सामु बनंखर जाग अर फाय बरक फाय इट खिखलाय खलै सामखाना सिं जों तंसो अफिसो अंखर जाग हमाहाय तिनि अब सिमिया Mandai एलाकावते बजाक kereng jagao no ma hai kai bai tongkha tabu जों अरबो दिना कपरा बेसी abo hangkai tui koloyo arbo thang visit khlaika abo ngakai kwchartwi waise kwagkha khlai paika ga abo bo omhai no samung abo on tender tongo tini khana kaisa on tender tongo abo khlai jaknai ab khlai mani pore taisa kaham ka khlainani bagai holong siki jora khlai talangnan bagai abo tebo dipya ready khlai jak ngui thanai lama truk Mandai ni bobo khlai jaknai bo khlai jak yaw mahai ke naitu naita khlai tongo bo lama khlai jaknai abo to chairman rok phai sapayo ko ga truk khlai jaknai paisa bai to khlai meya khlainai mo bosoro khlai me phantain bosor khlainai mahai ke step rom mi thanai je lama je hamya abo no blai ke dorkar abo no step nahari tongo hambai Mandai elakani jotto takhuktai bo khuksongno ang obon kobong mungnargo lama hamya thing tongo problem joto no tongo haipano problem solve khainani bagi nai lama bomno sekang dinai tui bomno khlaina nang abo step khlai thangnai khlaina ni sujog rudi tam kai belai no problem ganga phai sapadi ba norok sekang chairman ma sanai chairman no sekang sadi chairman bai salaimani poring gangkai chairman phai ana sapai gangkai bobo khlai jangnai abo nai khlai lainai ana direct phai ta sapadi nang chairman thuruke sadi hine nang joton ko bongnar sab visit khaijini phai ke tini to visit khaitani chini block president tongo Boromganang Subud Debbarma tini orbo tongo chini PWD ni SDU Boromganang chini Amal Babu hunkai tongo chini central ni GS youth ni chini James tongo mahai ke chini Gurupodo Gurupodo tongo gate tongo chini leaders rok tongbayo ama hai kai chung phai nai peke tam ka hotat kebano sai akoi malia sudu naya akoi inkoi thanani ni nai ama hai ke phai kya tam kai yoga ni program thang phai kya tabok aro tui koloyo thangi phai kya or phai kya tabok SDM meeting tongo am bagi phaina sama hai ke phat ke thena se obotang nai phai ni samani phun khaiba ang saka bo lama nai haipano nai phai jang mu chungjak ma ba phaima nai phai kya abo nai nani dorka bo ma hai ke kuagkha mobile logo thinu photo ra akoro buihoro nayo haipano bai thang nai gana hin phaimani hamba